Merhaba arkadaşlar. Size şimdi elektrikli sigara sarma makinesini tanıtacağım. İnternette 160 TL değerinde olan makine. Dün aldım internetten ikinci el olarak. Nasıl bir sigara soruyor? Hani nasıl, iyi mi kötü mü diye. Mutlaka soranlar vardır. Ben de almadan önce araştırdım ama yeterince video bulamadığım için sizlere yardımcı olabilmek için video çekeyim dedim. Bu tütün düşmesin diye bir aparatımız var cihazımızda. Bir adet fırçası var, bir de ittirmek için, tütün gitmediği zaman içine ittirebilmek için böyle bir aparat koymuşlar. Ben ikinci el aldığım için adaptörü biraz benimkinin farklı ama normalde de böyle bir adaptör koyuyorlar. Şimdi bir deneyelim. Ben bunu çıkartıyorum, engel oluyor çünkü bana sararken. Boş bir tane filtremizi alıyoruz. Filtreyi taktım. Buraya basıp taktım. Burada hassasiyet, yani doluluk, gevşeklik ayarı var. Oradan sigaranızın sert veya yumuşak, yani sıkı veya hani gevşek olmasının ayarını siz yapıyorsunuz. Ama sıkı da olursa daha iyi olur. Sonra tütününüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle buraya bırakıyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Kendi sigarayı sarıyor, veriyor. Ucunda şöyle hafiften bir boşluk olabiliyor. Onu da siz sigara tam çıkarken, yani bitmeye yakın, şöyle arkadan hafiften bir destek yapıp yani şey yaparsanız o sorun da çözülüyor. Sigaranın şu an sertliği kendime göre ayarladım. Makineyi tavsiye eder misiniz diye sorarsanız da yaklaşık şu an 20 dakika oldu. 20 dakikada bu kadar sigara sardım. O da oynaya. Diğer makinelerim de var ama onlar bir işe yaramıyor. Bunun kadar hızlı olamıyorsun. İşte filtren ziyan oluyor. Ne bileyim, tütün ufanıyor, toz oluyor. Ben hatta tütünleri diğer makineyi kullandığım zaman şu an şu kadar tütünüm ziyan olmuş. Toz haline gelmiş. Çünkü o öteki makinelerde toz oluyor. Diyeceklerim bu kadar. İkinci el alırsanız, yani sağlam ikinci el bulabilirsiniz. 80 liraya falan alabilirsiniz. Ben bunu 80 liraya aldım. 80-90 liraya hala da ikinci eller var. Diyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna basarsanız beni sevindirirsiniz. İyi günler dilerim.